Sakantikon rimchaksoa ia angni chonbegipa YouTube channel-ona. Na·simang Kusian Kusi channel-ko jerangan gital ong·e niengachim channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode like, share, comment ka·e donatna gualpanabe. Hai ripengrang, namtokengama? Anga ka·donga na·simang sakantian be·en an·seng bilake namtokenga, anga an·tangba namenga. Da·alde anga namen kusi ong·enga aro katchaenga. Ia angni kusi ong·ani aro katchaani gimin anga da·alde na·simangna ra·baenga. Na·simang sakantian ma·sigen, maina anga kusi ong·engachim aro katchaengachim. Na·simangni dakchakaniko man·e angni channel-ba 2K-ona gapdona gita man·aha. Iani gimin, da·alde anga na·simangna mitelpilani video-ko ra·baenga ripengrang. Na·simang angna dakchakjagenchim ong·ode, angni video-rangko nie angna support ka·jagenchim ong·ode, share ka·jagenchim ong·ode, anga ian dakgipa gadangona sokdona gita man·jawachim. Uni gimin pilak angni subscriber-rang aro angni member-rangko anga namen dingtangmancha mairongpile angni gisik ka·tong gimikchi mitelpilna gita namen kusi ong·beenga aro mitela. Anga indakgipa gadangona sokdona gita angni gisiko chanchiani sokdogen inemina chanchisoani gisikrango dongjachim. Indiba na·simang angni video-rangko namjagenchim ong·oba, na·simang angna support ka·aha aro dakchakaha. Uandake angni channel-ba ia 2K-ona sokdona gita man·aha. Ian anga dingtangmancha pilak angni subscriber-rangko anga mitelna gita namen kusi ong·bea. Aro jerangan gitalgipa ong·e angni channel-ko niengachim, na·simang sakantikoba anga mol·molna gita namen kusi ong·bea. Subscribe ka·e dakchakgenchim ong·ode mitelbegen. Maina an·chingara saksa sakgipinni dakchakaniko man·anisa an·chingara dal·na gita man·a. An·ching an·tangari name video-rangko tarigenchim ong·oba, nigipa dongjagenchim ong·ode an·chingni channel-rangara dal·na gita man·jamo ripengrang. Uni gimin an·chingara saksa sakgipinni dakchakanichisa, nianichisa, support ka·anichisa, an·chingara sakantian da·alo dal·dalgipa channel-rang ong·na gita man·enga. Uni gimin anga pilak angni ripengrangko pil·e anga angni gisik ka·tong gimikchi mitelpilna gita namen kusi ong·bea. Pilak angna dakchakgipa ripengrangko saobara angni pagipa aro ma·giparang aro jonggipa nogiparang ong·enggen. Sakantikon anga angni gisik ka·tong gimikchi pil·e mitelna gita namen kusi ong·bea. Anga na·simangna angna dakchakanina maming on·pilskaaniko anga on·na man·jagenchim ong·oba, Isolni na·simangna jaksrame angna dakchakanina Isolni patiani ong·bachina angni bi·a. Da·alde anga namen kusi ong·enga. Na·simangba angni 2K gapanina saobade angna kusi ong·chakgen ine anga ka·donga aro bebe ra·a. Banoba angni na·simangna mitelpilaniko agananirango gualanirang donggenchim ong·ode, na·simang angko kema ka·bo. Uni gimin angni mitelpilanide ian mairongpile dal·a aro kusi ong·ani ong·a. Uni gimin pil·e na·simang sakantiko nisoanina mitela. Angni agananiko inon bon·atna gita namen kusi ong·bea, sakantikon mitela.